Grand Rising IG. Grand Rising, Grand Rising IG. Get up and come here there. Joyful is the morning as we rise. Joyful is the morning as we rise. Yes. Joyful is the morning as we rise. Grand Rising, Grand Rising, Grand Rising, Grand Rising, Grand Rising, Grand Rising. 'Cause I and I ain't mourning. I and I nah mourn. I and I nah mourn. I and I nah mourn. Grand Rising, yuh know. Yes, I. Through the powers. I would advise the I dem, as the I dem come on in the morning here, to record dem live here. 'Cause the glitching start, yuh know. My phone has been messed up since Beryl. Yeah, man, since Beryl it coming like, mi a tell yuh. So the I dem haffi start a listen deep, yuh know, when dem live ya turn on now, yuh see mi? Yeah. Dem live here is not no. Dem live here is to mek the I dem know seh all is well. The New World Order plans hold up. Jamaica hold up the New World Order plans. And mi just have some reports to mek to the I dem as to where we deh right now, yuh see mi? So those who have ears to hear, let dem hear. Yuh know dem do all kinda shadow banning pon dem live and things, so the notifications dem nah really go out how dem fi go out, yuh see mi? Yeah, man, UK. A coming up, a coming up, UK. Yuh know, we go Jazz Cafe, Rockers, Reggae Land, Rockers, Reggae Jam, Rockers. Yeah, man, we still a do the little that we can, yuh know. So, yeah, mi know why some ones tune in, yuh know, because the right ones dem weh a listen right now a tune in, yuh know. A time fi I and I tune in now, tune in. So this message this morning that is vibrating out of mi energies, seen? Is the I dem notice seh the energy kinda stall, yuh know, the place kinda feel uncertain, like people don't know what fi do next. The I dem kinda see that a gwaan right now. It actually a gwaan right now. Manners and love to Kenya. I want to say to all Kenyans that plan to go out on the 25th, I think it is. Correct me if I'm wrong. I think it's this weekend coming up, though. Be guided by the ancestors. Be guided by the ancestors. be guided by the truth that we want to reveal, that we are a free people, that we deserve freedom, that we deserve to be treated the right way that we are supposed to be treated as people and not as subjects and objects for slave masters and their cronies. And so I want to say again to Kenya to keep the protest pure, none infiltrated by the dark forces, but only by the will of the ancestors for the ultimate outcome of peace and unity amongst I and I melanated people once and for all. Matters not who will rule the world in this future, but us governing ourselves as a people, looking into our differences and doing what we can to fix our own issues, the issues that face us. A bredda deh choose to come turn on fi him machine yah now, so if di I dem a hear a sound inna di background a di dark forces a come wid dem half time pon di ting, but wi nah go listen dat di noise right now. So right now, mek wi Sankofa home to Jamaica. Seen? And I want to say it here so again before mi begin to say what's coming out of mi, seh, I am, seen, the newly appointed honorary Queen Mother of the Trelawny Flagstaff Maroon. Say it with humbleness, and I say it with the greatest, greatest of pleasure to stand in that moment a di greatest ting fi mi right now. Seen? So, as the Queen Mother of the Trelawny Town, Nyankopong, the true, the only real Nyankopong state of Maroons. Seen, I want to say this this morning. This message is mainly to the wider Maroon community. Seen? Not necessarily the leaders of the Maroon community, but the people of all the Maroon communities, not only here in Jamaica, but right across the globe, where anywhere sovereign and indigenous people find themselves. Seen? Here in Jamaica, we have a way to free ourselves from the glitches of slavery and slave master behavior. We have a way to stop it. Here in Jamaica, we have a way to stop it. And there are ones here who can stop it. Seen? With my life. But we can speak it over and over again, so it's not a problem. What you don't hear here so, you will hear it somewhere else. Seen, mi just waan seh to di I dem seh, the Maroon community of Jamaica, there's a lot of stuff going around right now around Queen Ifrica name in the Maroon communities. And I just want to say to the Maroon communities that all we are trying to establish is peace in the Maroon communities, the truth in the Maroon communities, so that Jamaica can be free and the world can be free. And there are elements in the Maroon community that does not want this to happen because they are benefiting from the legacy of slavery. And so this morning I'm doing this video to say to the communities that the mission is about peace once and for all on the island, once and for all amongst black people, once and for all around the world in general. Us as black people, Nubian melanated people, coming together and taking care of our own affairs the right and proper way. Seen, as a government, as a movement, as a people standing united against oppression, against the New World Order establishment, and all the elements that are set up out of Jamaica to keep Jamaica as we are, as slaves. Well, I never born as no slave. I am one of the Jamaicans that were free people when slavery came along on this island. Not all of us on the island were slaves. We are continuing to say that, and we are going to say it even louder with action now. Seen? I want the I dem to know that a lot of threat have come up against my life. This is no joke, and I'm saying it here not out of fear, but just to make sure seh mi seh it publicly, because I will not turn away from what the Most High appoint me to do. And it's not only me alone, it's a lot of us that are appointed to stand up for the Creator right now in this time, you know. And so, I am letting the I dem know that behind the scenes, we are making gains. We'll have an official public awareness announcement as to where we are right now in terms of having the Maroon community realize that we're fixing things in the Maroon community and we're not joking about it. The truth about Jamaica lies in Flagstaff, Trelawny Town. The truth about Jamaica lies in Flagstaff, Trelawny Town. Trelawny Town, Flagstaff Maroons are the head of all Maroons anywhere in the world and here in Jamaica. That is the Maroon that was never conquered by no colonizers. Seen? And there's a lot of narratives that was shaped around the Maroon story as to who the Maroons were and who the Maroons fought with. And so what we are doing now is we are standing up and rebutting it. We are rebutting the argument that Accompong is the head of all Maroons. Accompong is not the head of all Maroons. Accompong is not the head of all Maroons. Trelawny Town, Flagstaff is. And no one can dispute it. They all know the truth and they want to keep that. Keep that this is not just about returning of documents, it's about recentering the truth of the island, the truth about Jamaica and who we are and the role that we play in the world. The very reason why Kamala Harris is the vice president with a Jamaican connection that she does not even like. They're just using the Jamaican connection because of what the Jamaican connection mean to everyone, everywhere. And so we are not going to speak in layman's term anymore. We are going to speak this truth openly and clearly And wid all di shadow banning weh di government a go put over wi ting, cause since Beryl wi notice seh a some a wi phone alone cloud come over. Seen? But wi still, if a even six people a go hear da message here, wi a go mek sure seh wi leave it inna record. Jamaica people and those who are hearing, and I know the people on here who are listening and why they are listening, I'm saying to you and all the people that is continuing to stand with the wrong side of history while Jamaican people suffer who the history truly belong to. And while mi a boil up now, mek mi just address Miss Kitty while mi a boil up. Miss Kitty, a years mi a siddung wid yuh, yuh know, sis, and mi a seh to yuh seh, Jamaican woman need a kinda example in women that will more likely remind dem of who dem supposed to be and not necessarily what society waan mek dem to be. Mi kinda notice yuh a go pon a likkle rant against Jamaican woman from di other day from a perspective of di fact that yuh married and have a family, and that's beautiful because every Jamaican, every black family should live that way and don't have to make a excuse about it or explain it. It should be normal for melanated couples to fall in love and have children and get married if dem want to. However, di same slave plantation weh yuh a bat fi keep going, Miss Kitty, is di reason why these black women cannot be di kinda women that they are supposed to be, because they are not getting the opportunity that probably you would have afforded yourself because of your self-drive and your self-awareness and your self-love and your ability to show people that no one can stop you from becoming who you are. Unu fi stop talk down to Jamaican woman now and start lift up Jamaican woman and stop use fi unu experiences weh unu have because unu figure out a way how fi get pon di throne weh unu deh pon. Remember, Miss Kitty, I sat and watch you encourage Jamaican women to go take the vaccine. You told them that they were also workless. Mi notice seh a some likkle bwoy like Quit Perry dem yuh a siddung inna when yuh a do your live dem. What are you truly influencing us as Jamaicans to do, Miss Kitty? Mi really haffi really a ask yuh. And mi used to siddung wid yuh and a seh to yuh seh, yo, yuh know seh mi really waan fi see yuh a do likkle bit more than weh yuh a do fi Jamaican people when yuh use di dialect and dem supm. But mi kinda notice seh yuh just a flirt wid di dialect just fi suit di people dem weh yuh trying to reach to and trying to like yuh and impress yuh. You influencers are the worst thing weh ever happen to Jamaica since social media invent. Because all you guys do is come on and bat fi di system and talk down to di very people weh love unu and mek unu popular. So, Miss Kitty, mi nuh agree wid yuh sentiments weh yuh a share pon TikTok towards black women in this country. Mi think yuh can tek a better approach to how yuh defend your marriage and your love that you're experiencing with your beautiful child that you just gave birth to. Ease up pon Jamaican woman, because Jamaican woman did not make their situation the way it was. Slave masters and people like yourselves who support slave masters are the way Jamaican are the way they are. Because you are the big influencers. What you influencing Jamaican people to do? What exactly are you influencers influencing Jamaican people to do? Look what you all have done to Jamaican people. Look what you all endorse. Look what you all support. Seen? And now you're now talking down to Jamaican people, and especially Jamaican women, who you all have subliminally helped to become whores and prostitutes and have no self-worth and don't think dem value nothing. Seen, mi siddung and a watch di whole a unu. Di whole a unu a bat fi di system. None a unu nah bat fi Jamaican people. And so mek mi come back over to di Maroon dem and tell all a di artist dem, Jesse Royal father, yuh cyaan threaten mi. Mek mi tell yuh dat. What yuh doing in di Maroon community is wrong, Jesse Royal father. What yuh doing in di Maroon community is wrong. So all di negativities that you all are pushing around my name in the Maroon communities and trying to tell people that they shouldn't let me in the Maroon. Why I shouldn't be let in the Maroon communities? Because you guys want to continue to hide the corruption in the Maroon communities that you're using to keep Jamaica down and the world and Africa by extension. We're saying that Accompong must pull up and Richard Currie must come to Jamaican people and tell them the truth that Accompong represent for the British and not Jamaica and black people. And Kaboo, Ma'at, Carew dem must come forward and tell Jamaican people that they are Pan-Africanists who are lenient towards the ills of society and don't want to admit it because they cannot truly speak on behalf of the real ancestors, those who stood up in Flagstaff and told the oppressors no. So we are saying to all the free people and all the friendly Maroons who wanted to fight and who fight and who fought with the real Maroons of Jamaica, the real Nyankopong state. I'm still calling on you, L.A. Lewis, to stop telling lies and to bring back the documents that Rastology gave you. Bring back the things that Rastology gave you to Flagstaff. They are all using Flagstaff documents. Let me talk it the way it is. I'm not hiding anything. These people are using documents that belongs to Flagstaff, Trelawny Town, Maroons, against Jamaica and the world and the entire Maroon community, and we are saying that it must stop. And they're threatening my life. Dem calling me dry head gyal. Dem disrespectful in all the sense of the word, and I'm not going to sit in the background and not say it out loud. Seen? So I am calling out Jesse Royal father right now. Seen? To stop saying ills about my name in the Maroon communities and to bring back the truth to Trelawny Town Maroon. The truth about Jamaica. The cotton tree in Paquetty is the truth about Jamaica. The cotton tree near Petty River. That is where Jamaica is governed from. The 1738 treaty, Jamaican people. And they're keeping it as a secret from you. And they don't want to let you know that that is the reason why you're not free. Because the documents that govern your rights and to have you be the people that you are supposed to be, they don't want to put it into the hands of the rightful owners, the Trelawny Town, Cudjoe Town Maroons, and they all know that that's where the documents belong, so that Jamaica can be free from what is coming. And because of that, that is why the New World Order can't establish either, because they need the 1738 treaty go ahead. And the owners of it are in Trelawny Town, the unconquerable, the unconquerable, the unconquerable, the unconquerable Maroons who stood against oppression. That is the treaty that they cannot go around. So we are saying, I am sitting here in front of the world naked because I did not form any alliance with anyone else but the people. Seen? And so this is why I'm not hiding this truth anymore. I'm talking it as plain as day. Seen? The Maroon community, we need to unite in the Maroon community. Seen? Buju Banton, you're on the wrong side and you're leading black people down the wrong path. Seen? The right side to be on is Flagstaff, Trelawny Town side. That is the side that we need to start talking about. The 1st of March is where the true celebration of our ancestors should happen, because that is where the 1738 treaty was, when the 1738 treaty was ratified. Basra, you cannot deny it, Basra. None of you that talking about Maroon truth cannot deny it. You all know the truth, that you are living a lie of the 1795 sellout treaty that Accompong went against Cudjoe and Nanny and signed. And that is why Jamaica is the way it is. And until us as Jamaicans stand up in unity and decide that we're not going to take this anymore as a people, we want back we people, we want back we country, we want back the way we country was. We want back we country the way it was. We want back we country the way it was. We was a peaceful people. We were here before slavery. Jamaicans were here. Black people, Nubian, melanated people were here before slavery. All of our problems started when slavery came along. And this is what they're hiding from us. And they've been telling us a lie. And if we vote in Andrew Holness, and if we vote in Mark Golding, and they do not come and stand and tell you the truth, they are working for the world order, and they want to set up a new republic that will turn free people into slaves. Free people who were never slaves, who were never slaves. And all of these people that they have on social media as influencers, they are there to hide the truth from you, to demonize me. Every time I come to speak, they try to demonize me because they don't want the truth to reveal. Jamaica is the head of the world. Our country, this island, Jamaica, is the head of the world. They are all waiting on us to see what we are doing so that they can know what to do next. So I am asking the I dem to pray for the Flagstaff Trelawny Town community. It's a beautiful community, and we ask that the community continue to protect the legacy of who we are as a people, because that is where the truth really lies. And I'm asking for Accompong Maroons. Yeah, man. Stop the negativity against us and let us unite and speak our truth the way it is supposed to speak, not because we are benefiting from the negatives of the sellout treaties and the sellout arrangements, but because our people blood is shedding and no one will come to our rescue if we don't do the unity. So I am telling the community of all the Maroons here in Jamaica and in the diaspora that I am not an enemy of the Maroon communities, but I am crying for peace once and for all among us as Maroons, as Jamaican people, and as the African people and the world. And Jamaica will, and Jamaica is the place to do it, because it all started here. It all started here. We are the true democracy. We are the out of one many. It was one colony of many different people. People came from all over the world and was brought to this island. And there was a conscious collective that was living here. And then when slavery came along, the divided happened. And most of the ones, they stayed with the slavery. And those of us in the resistance decided that we will resist through generations to generations until the truth be told that Jamaica is not a slave island. Jamaica is the place where the Almighty Creator dwells here on this island, and the people are suffering because the forces of darkness have set up an umbrella over the country to keep darkness upon us. And so this is why they have created so much dark artists in our music, so much dark politician, so much dark gunman in our communities. No one with no light, not so much darkness in our churches. Everything is just darkness. So we now have to be the ones to say no more. Let the truth reveal for what it is. All of those who find themselves on the side of the enemy, come over to the side of the people once and for all. And this is the only reason why we do the roll call that we do. To say Jamaica is the place that can fix the world. Jamaica is the place that can fix the world. And the world that they're trying to give, I just want to give an encouragement to the athletes that are going to Paris, that no matter what version we are, we are the strongest. We are the strongest. We are the strongest role models of the world. So don't let that likkle demon bwoy from America weh name Noah, weh tek a likkle girl from Jamaica again and use her fi learn about us, that dem can, 'cause the only way that they can go against us is to use us against us. That's the only way. So I want to say to mi Jamaicans dem who truly patriotic, who is going over to Paris to this Olympics, mek sure seh yuh know seh this is the Olympic of all Olympics, because they want to put Jamaica on our feet. They want to put us on our knees. They want us to bow down so that they can say they took us down and they took us from God. But mek wi show dem seh wi likkle but wi tallawah fi true. And woulda love if a youth like all Usain Bolt too can come out and give a word of encouragement to wi real athletes dem. Not di gay one dem weh dem a come plant inna wi team dem. Fi push dem agendas through wi sports, fi push dem agendas through wi music, fi push dem agendas through wi politician dem. PNP, Lisa Hanna, yuh cyaan bat fi di system underneath Jamaican banner. Babsy Grange, yuh sold us out to di beast. Yuh sold out wi culture and turn wi culture inna brand. A dat unu do to Jamaica and mek di world a laugh offa Jamaica and a treat wi like wi mediocre. But mi a beg those of us who know and know seh wi nuh haffi use no violence and wi nuh haffi use no chop up and wi nuh haffi use no burn down, but wi can stand up and mek di world know seh dat Jamaica deh is still alive. Dat Jamaica deh is still well. And wi nuh want no demon fi be wi influencer. Wi nuh want no duppy fi be wi influencer. Wi want real living people weh know wi culture, know weh wi stand for, know weh wi believe inna, know who wi are. Fi stand up and mek di world know seh Jamaica nuh dead, wi nuh dead, mi nuh dead, wi nuh dead. Wi alive, a wi di world a wait pon fi set di world free. Dis woman yah, weh dem mek become di vice president, wi know why dem did mek somebody wid Jamaican blood inside a dem. Look weh dem a do wid wi culture. Dem a turn wi culture inna brand, while di true living people weh di culture belong to siddung and a suffer. Tony Rebel, come to di front of di class, I have something to seh to yuh. Mi notice seh yuh siddung and mek Joe Bogdanovich tek Rebel Salute and turn it inna Sumfest. A years mi siddung inna di background a seh to yuh seh, Mr. Rebel, listen weh mi a seh to yuh. If yuh nuh protect Rebel Salute, because yuh a seh no alcohol, no meat, no profanity, they are not going to support you. Is di people haffi go stand up wid yuh. So whatever it tek, yuh haffi go mek di people dem know seh is because yuh nuh choose fi go wid dem while dem fight yuh. And Mr. Rebel, yuh nuh listen to mi. And now yuh mek Scatta Burrell dem turn red, green and gold inna Sodom and Gomorrah underneath rum and sodomism. A dat yuh mek a happen, Mr. Rebel. And yuh need to stand up and come from behind di curtains and come be di soldier fi Jamaican people. Unite yuhself wid Buju Banton and Beres Hammond and di whole a di artist dem who stand up pon di front, who can show off wid dem big crowd dem weh dem can gather. Weh unu a gather dem crowd deh for? Who unu a gather dem crowd deh for? Is it for di benefit of di people and di country dat made unu into di giants weh unu be, dat unu fraid fi gi it up so much dat unu fraid fi come back come stand up wid di said people dem? Jamaica deserve more than this. Di real Jamaica deserve more than this. We should not sit on the sideline and allow our beloved Mecca of the world fi look like this in front the world. So mek wi do di right thing, and Jamaica people, di ultimate right thing for all of these leaders that I'm talking about to do in music, in politics, is to first of all speak the truth about what the Kinda tree really mean, which is the cotton tree down a Packetty, down a Trelawny, down a Flagstaff, where wi real ancestors stood with God and told the oppressors after years, many, many years of them trying to conquer us, they had to come to the bushes to say, "I surrender to you and I respect you and I pledge to live alongside you peacefully." It wasn't us who went to them, it was them who came to us. So how wi a turn this now? One Kinda, one Jamaica, one Africa, one world. That is the new republic. That is the change. That is the approach weh we need fi mek the world be the better place, to advance the whole human race. That is the role weh Jamaica supposed to a play, not this one weh dem hurrying up to turn us into slaves down here. By the food weh dem a give, yuh think seh KFC a feed we because dem like we? Yuh think seh J Ray and Nephew have rum pon the ground spread out like wildfire because dem love we? No. It's control. It's control. This is not who we are as a people. This is not who we are as a people. This is not who we are as a people. And the Maroon community can fix it with, first of all, the unity, the ultimate unity in the Maroon communities. I am telling the Maroon that are going with the system to stop. To not say no to the George Soroses of the world and the big guns of the world and the big forces of the world, who no matter who they are, they have to establish out of Jamaica. L.A. Lewis, you need to bring back the stuff that Rastology gave you. It does not belong to you, son. Bring it to the rightful place so that Jamaica can function from the rightful place. The people. It belong to the people. Jamaica, the land belong to the people of Jamaica. We are a sovereign country. Big up Kenya. Thank you for standing up. And from what I'm hearing, truthfully standing up. Not no dark forces infiltration. We have to do something right now. We have to do something right now. We have to do something right now, and the thing to do right now is the right thing. Stand with the Creator. Stand with our ancestors. Stand with where the real truth lies. Let your mouth become a sharp sword against the dark forces. Tell these dark artists that you don't want them to influence your children anymore. These dark promoters, these dark producers, that you don't want them to produce music for your ears and for your children anymore. Buju Banton, I'm saying this again to you publicly. You are on the wrong side, son. Jesse Royal, father, I'm saying this to you publicly. And you know why I'm saying this to you publicly. Do the right thing. Do the right thing and spread the right news in the Maroon communities. Because it's unity we aiming for in the Maroon communities, not more division. One united Maroon community, one united Jamaica, one united Africa, one united world. That's what you all say I should die for? Because I'm saying that Anu, that's what I should die for? That's what I should die for? Anu, that's what I should die for? Or we should be all saying unity, real love, real Maroon family unity. I am not going to sit and have you guys spread false rumors around my name in the Maroon communities. It's very damning and dangerous. Because love is the only approach that we've been pushing. Love. Wi seh mek wi tell Jamaica people di truth and set di world free. A dat wi seh. Mek wi unite and tell Jamaica people, di world, di truth. And stand together as one united rock. And mek di youth dem inna di inner city stop kill off demself and di relationship dem can better, so dat Miss Kitty don't become a celebrity after half a cussing us out. Cause mi join di woman dem weh she a cuss out. A dem mi a stand wid. Weh mi woulda tell yuh fi do, Miss Kitty, is stop bat fi di system and come bat fi Jamaica black people. And stop tell dem fi go tek vaccine and tell dem fi go have battyman as dem role model. Dat yuh fi stop do. A dem ting, and stop mek dem nyam false products and have society just a endorse bare tings weh nuh good fi dem. And unu nah nyam di sitten dem weh unu a tell di people dem fi nyam. Simone Clark dem nah nyam di sitten dem weh dem a encourage Jamaica people fi nyam. But every day unu come a come tell wi weh fi nyam from weh nuh fi nyam. Mi tired a unu, and mi nah put mi mouth a ground talk anymore moving forward. Mi is officially a elder, mi have a right fi rant. So mi know seh let those who have ears to hear, dat mi a leave all these tings, and those who must screen record it, screen record it, cause mi waan lef it recorded. So dat when di tings dem shall be playing out, unu can get a full understanding. Jesse Royal father again, mi a tell yuh dis publicly, do di right ting. Do di right ting. Mr. Gray, do di right ting and talk di ting right inna di Maroon community and tell di Maroon community seh a di right ting Queen Ifrica a try do inna di Maroon community fi try unite it and mek di truth talk inna di right way. Tell di people dem seh a dat mi a do. Anu, tell di people dem seh a dat mi a try do. Unu stop tell people bout mi mad. Unu stop tell people seh mi a try divide Maroon. A unite mi a try unite Maroon so dat Jamaica can unite and di world can unite. And di right way fi do it is fi talk di truth. Talk di truth how it go. Di truth of Jamaica have address. It have an address. It deh a Flagstaff. Di truth fi Jamaica deh a Flagstaff. No one can dispute it. None a dem can dispute it. None a dem. All dem waan fi do a come set up kingdom over unu. Everybody just waan fi come set up kingdom. And wi a seh, no more kingdom over Jamaica. Speak di truth and seek it ever, cost it what he will. He who hides the wrong he does, does the wrong thing still. I am telling Jamaica seh wi haffi stand up as a people and show dem seh di culture weh dem a build a gi wi is not di culture weh wi ancestor dead and lef gi wi ya. A nuh dat di culture deh. Dem a seh dem a build a new Jamaica and a force di real Jamaica behind. And a turn it inna brand right in front wi face. And a brand it how dem waan brand it. And di Maroon community leader dem know. And dem a facilitate it. A dem, dem a walk through. If unu ever think a lie, unu a talk bout PNP a better option, wait till dem win. And see, unu a go see di new, di real roll out a di new world order. All Andrew Holness a do a mek sure seh him stay inna di position, censor who him fi censor, lock up who him fi lock up, show seh him can be di ultimate dictator leader. That's all a gwaan. Wi a go wake up one morning and seh, Lord, Lord, how dis happen to wi? While some communities can walk round free. L.A. Lewis, again, Horus, mi a tell yuh, please, please to call mi. I've been trying to call yuh dis morning. Mi nuh get yuh. Try call mi, please, because wi need fi tell Jamaica people and di world di truth. And mi nah go mek unu walk round and nah tell di people dem di truth. And unu a threaten mi. And mi nah go seh yuh L.A., because yuh seh mi and yuh a friend. But I been getting serious death threats. Seen, and mi know seh di wider population a di Maroon community nuh know. Seen, di wider population a di community a di likkle ones dem weh a try keep di secret fi di system going. A dem a try spread di bad mouth. So mi a use my platform fi tell di world and fi tell Jamaica and all a di Maroon communities dem inna di diaspora and all where yuh find yuhself right cross di hemisphere seh, Seen, a because we want, we seh it must done once and for all, and we must have unity now. Unity. And until we stand together and show that unity, we will all fall down. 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 So this is why dem barking down my neck. Dem a bark down mi neck inna di public. Dem a bark down mi neck inna di private. Dem a bark down mi neck a seh, "Yo, mind weh yuh a do, Ray Ray." Why mi must mind weh mi a do? If mi a seh, tell di people dem di truth, seh we can unite fi true. There's a way, there's a window. There's a window to do it. Just like how we can get di people dem fi gather fi do everything else, we can get dem fi gather fi unite. Because we a go show di first example. Yuh see mi? By we a go unite inna we differences amongst we self, forgive each other. That's all mi a beg di big giant artist dem fi do. Just forgive unu one another fi di things dem weh a keep unu separated. Seen? Just forgive unu one another. Mek di people see a united front wid unu. And see seh unu mean it, and it's not a facade. Unu really, di way how people did love unu together, that is di way how people want fi see unu together. Yuh understand weh mi a seh? Wah wrong wid that? Wah wrong wid that? Wah wrong wid pushing for that? What is so wrong with pushing for that? Di I dem see weh mi a seh. So as we are right now, we are in dialogue in di Maroon community, and yes, it up and down and it shaky and so. But at di end of di day, we hope that we can come united in front di people and seh to di people seh, yeah, this is what di Maroon community is doing in Jamaica to show that we are on board with unity, real, true, pure unity, where Saint Thomas and Portland and anywhere we find we self, we can gather pon one neutral ground and we can stand and play music together and eat together inna real love. How di hell we fi live pon a island wid so much different cultures and celebrate so much different things, and we cyaan find a way how we all do it together? Why we nuh waan do it together? Because we a benefit from di division. Because some a we a benefit from di division. Mi link Mark Golding and mi seh to Mark Golding seh, "Mark Golding, please, mi a beg yuh, don't win a next election, but be di change weh Jamaica waan fi see fi true, where a politician stand up and side wid di people once and for all, not in political affiliations." All now mi nuh hear back from dem pon dat. But everybody, yuh a go see all a dem election plans a go roll out, and it a go look like they are all for you, because dem a go seh all di things that you're gonna want to hear dem say. But are they gonna do dem when they get in? Or are they gonna turn Jamaica and America into one and the new world order that will rule the world? Do you think the entire world will go with that? Or do you think the entire world would prefer to go with all indigenous parties, all Maroon communities uniting in Jamaica and saying, yes, the truth is, Trelawny Town, Flagstaff Maroons are the flag bearers of the truth, are the flag bearers of freedom, the unconquerable spot in Jamaica. And that is the truth of who we are. And when we realize that with one voice, as a people, standing together, every artist saying, "We love all Maroon community. Flagstaff Maroon is the head of all Maroon community." And we gather round that as a central understanding of us working out our black history the right and proper way. Kaboo dem nuh waan do dat because dem a running African. So dem waan collect reparations money and run off wid. Tell mi if mi wrong den, nuh, Kaboo. Why yuh block mi? Why yuh nah talk to mi? Why yuh nah reach out? Yuh see mi? Why? Why unu a shun di truth yah? Why unu a shun di idea here of di conversation? Because everybody want to be rulers, and everybody want to lead, and everybody want to say, "I am the one who is mighty over all." We are the world, man. We are the children. We are the one to make a better way. So let's start giving. A we, all a we supposed to come together and be better. Yuh know how long mi a beg wid one and one and two two a mi artist dem seh, mek wi do one song together now, one We Are The World song. Mi cyaan get nobody fi come together round dat. Mi a go try again. Mi a go mek a call to ones and ones. Yuh see mi? Maybe a di wrong set a people dem mi call. So mi a go call a different set and wi see. Yuh waan tell mi seh if wi know a way fi mek Jamaica unite, wi nuh fi do everything fi mek dat happen? A wi fi do everything fi mek dat happen. But no, no one nuh willing, because dem busy one side and mek dem own individual kingdoms. While di people who truly di meek, who fi truly inherit di earth, suffer and look on a suffer. Mi stop beg friend now, yuh know. Mi stop mek it look like, yuh notice, wi have control over wiself, man. And that's why wi can see wah a gwaan and can lend wi voice to it di way wi do, because at di end a di day, a true change wi want fi see fi true. Wi really want fi see a country where wi nuh must agree on everything, but wi can coexist in a manner weh can be an example to people looking on, though. You know, what is so wrong with that? What is so wrong with that? If wi get di opportunity to shape a future that can benefit all of us, not just some. What is so wrong with that? Why should we still continue to have one set of people living on this island fat as a fucking pig, while di rest just work to keep dem fat? Yuh show mi di fairness in dat. When yuh are a natural habitat of entrepreneurs, people who naturally, naturally know how to survive on dem own. And you're trying to tell me that this is not a real place. My country is a real place, and real shit did happen here. And we are real, true examples of the world. Yuh see mi? So while yuh all continue fi push on di garbage pon our country and try to shape a narrative about our country that is not real, di ancestors using some of us to set di record straight. And we ain't saying no to our ancestors. And we ain't saying no to the survivors of the truth, who you still ignore, who are breathing, living people who carry the truth of dem ancestors and are afraid to even say it out aloud because of what might happen to them. And we're saying the time has come for us now to say no more, no more. We really and truly are using our voice fully to say that Jamaica is the head of the world and it functions out of Trelawny Town, Flagstaff in St. James. And they're using the documents that people are using belong to that community. And when that community can govern itself, Jamaica by extension will be able to govern itself as well, because it would be in the hands of the rightful owners, the true owners of the land. Yeah, man, it inna history. Di I dem can go look it up, man. Di 1738 treaty ratification, and yuh have people like Basra dem weh a talk bout Granada and some whole heap a other treaty. But it's the 1738 treaty is the predominant treaty, man. So people haffi go establish if dem did come before 1738 or after 1738. I and I did come before 1738, man. Dem come yah come see wi. A wi dem do di blood oath wid. A wi seh unu cyaan get wi land. A wi help wi African brothers and sisters offa di slave ship dem and bring dem up inna di mountains amongst wiself and show dem real freedom. Jamaica it happen. Nowhere else. And I said nowhere else, not forgetting the Americas with the native Indians and all the other indigenous of Brazil and indigenous of Australia. I'm just talking about who set the first example, bwoy. Jamaica set the first example, bwoy. No one can go round it. Dem can write versions of the truth, but the truth is what it is. Yuh cyaan sugarcoat. This island, Jamaica, stand predominant when it comes to freedom fighting. We stand the closest to God when it come to religious belief. Or let me say belief. Seen? So we nuh normal as a likkle island. That's why we leaders dem wicked to we so. Because they know the truth and a form a new Jamaica round it. And all a we weh a go plan fi resist it, dem a plan fi kill we and put we inna prison and call it resistance and upset. But we nuh haffi do it no foolish way. We can stand up truthfully in front a God and man and declare to the world seh we are living and we are alive and we will not stand with the devil. We will not bow to the devil. We will not sanction the New World Order out of Jamaica. We will not do it. We can do that. The true Christian dem weh left, the true Rasta dem weh left, the true Maroon dem weh left, the true Jamaican dem weh left. We can do it. We can stand together with God and do it. And stop the devil once and for all inna we country. Yes. Cool under educator. Stand for God and fear no evil. Because when the blood oath, you know, was between the creator, the ancestors, you know, and the oppressors, you know. It was a blood oath, you know. Seen? It was a blood oath dem did haffi come drink out a we calabash, you know. And respect we, you know. Dem fi respect we, Jamaica. Dem nuh fi allowed fi do we this. We haffi rally round weself. We haffi rally round weself. That's why dem block I and I out. Dem block out the ones dem weh come with the light fi show we way to we freedom. And we haffi stand up and seh, "No more, no more. We not having it, we not having it." Boycott dem. Boycott dem. And we teach the world how fi boycott dem. So mi a seh to the Maroon dem weh a hold on to the system, let go. And mek we hold on to we ancestor dem weh dem kill off. Mek we hold on to we ancestor dem and stand up with we ancestor dem and fight with we ancestor dem and mek dem know seh weh nuh dead nuh dash it weh. Eh? Weh nuh dead nuh dash it weh, man. So the gist of today is to say to Jesse Royal father to do the right thing, Kingman, and tell the community of the Maroons that Queen Ifrica is of good intent and is good wishes as a Gammon. This is what a Gammon should do. Unite the Maroon communities in our differences and hug and show true love and forgiveness. That is why the ancestors never did kill Accompong. They send dem over to Saint Elizabeth. Talk it how it go. So when you go to Saint Elizabeth on the 6th of January, you're not celebrating the victory, you're celebrating the defeat. You're celebrating the joining of the forces of darkness against our ancestors. That's what you defend. And we're saying, in order to set our ancestors free, we have to set these events, we have to reset these events to satisfy the will of our ancestors. And there will be no peace until we do that. There will be no peace until we do that. It cannot be done politically. It cannot be done in a divisive tribal division, religious division. It have to be done in a one kinda, one kinda, one family. All of us having the conversation, uncomfortable as it will be, as it is. But at the end of the day, coming to the consensus seh we are the people who will have to set us free. No one will do it for us. We will have to do it for ourselves. And we have enough people here now who are very great in influence, who are worthy to sit at said table and say, on behalf of our ancestors, no more. Let us do things in the right and proper way and reset our history as everyone else is doing for theirs. But all yuh waan do a send round death threat and mi fi dead. And when dem nuh fi let mi inna Maroon business and weh mi a do, weh mi by weh mi a do, and mi a Maroon business. Weh yuh mean by weh mi a do inna Maroon business? So, we haffi unite yah now, 'cause a unity we did come bout and never more war and more strife. A unity, a unity, a unity. And nuh fi set up no shop fi di system. So that di system, 'cause weh di I dem a go do now a force we fi come talk deliberately weh di I dem a do. And directly weh di I dem a do and show proof of it, and unu cyaan wipe nothing 'cause it deh deh fi show. Proof deh deh fi show seh a foolishness unu a gwaan wid behind the scene wid black people business. Yuh see mi? A foolishness unu a gwaan wid behind the scene wid black people business. And a because we a seh we a do dis ting yah responsible. We a seh, yeah, mi nuh man, mek we do di ting di right way. Mek we do di ting di right way. Fi save we generations to come. Yuh see mi? So, as weh we seh, we nah gi dem no more heads up yah now, yuh know. But mi haffi mek a report to di I dem weh a tune in. And mek di I dem know what is happening now. Seen? We saying what is happening now is we need to start saying it louder that the truth about Jamaica lies in Flagstaff, Trelawny Town, St. James. That is where the truth of Jamaica lie. The freedom of Jamaica rests in the hand of the Accompong Maroon. The freedom of Jamaica rests in the hand of Accompong Maroon. So, Honorable Chief Richard Currie, let us do the right thing on behalf of our ancestors and set the people free once and for all by resetting our way, our terms in front of God and man.